to Weatheradio, broadcast every Wednesday near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs Radio Météo. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 11:19 a.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 23rd, 2013. Wind chill warning is continued for Greater Sudbury and vicinity and West Nipissing, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 11h19, heure normale de l'Est, le mercredi 23 janvier 2013. Un avertissement de refroidissement éolien est maintenu pour Grand Sudbury et les environs et Nipissing West, French River.